Kardom don marli atum, lasi neliphan comment section along penang atum kachiningri do, kopi aphuthak lo ma pulo tangte, Karbi adak kimi pu along. Neli sitame kepaklang cheng arni pen sitame thekdun longlo, social media along viral piklo. Amatsi neli sitame adak ketheklong pen amatsi manghu hak. Lasi aphrangsi kecheng pen chethan lonang labangso pini ke konatsi, labangso program konatso si en ponlo ma pulo tangte, dak Den Arong, Phre achiklo tarik 19 arni. Den Arong pulo tangte, neli sitame neli mahang kethek arong lo hadak ke. Sitame neli rong pu amat le neli support dun adaji lapu abang ke kali. Lasi ladak menmen theklok pen kopisi kechengsi kamatha lo ma pulo tangte neli menang aphan sitame confuse detlo, confusion. Kopilo ma pulo tangte arnivang amat ke neli sitame Niphai pusi tokbom. NIPHAI, Niphai pu, phai ve pu. Lapusonsi ilitum tokpon bombom, zero aphan sitame phai pusi lakha bom. Sitame non abang ke kalidetlo, Niphai pu penaklo, ladak pen amatsi neli sitame confuse detlo. Ahok a-Karbi ma mate, ahok a-Karbi alam ma mate, chobai a-Karbi alam ma pu, athe pi pon ma abang te, Niphai pu adim si non abang ke, Niphai. La Niphai pu abang ke to la ta ison lo. Ako hala isi abang dothulang kopilo ma pulo tangte, adak pu. Adak along ke G si dorong. Arnivang ke ilitum langdamlo abang te adak pu along ke K si tokbom. Sitame non abang ke adak pu longle adak lo ne. Mate hala ABC adak lo ne. Labangsi neta kemanghu dam. Ketheklong pen amat he neli tong kechokche lo ne, bang nong kechokche lo ne chinedetlo. Pirthe along ke kethek amonit do amatsi ilitum ke kachinidunji aphan manghu lap titi. Kemanghu sitame dokok siti. Neli sitame menmen theklok pen manghu haklo. Menmen apot jum chuvunglo. Niphai pu. Tar mane nangphan. Nangphan pu kalilo. Nangphan. Nephan. Alangphan pusi ilitum abang ke non abang ke tokpon nangpo. Lapi abang ke non abang ke paprai dak methiklo. Athe pi pon ma abang te akam vangvelo la, asai vangvelo. Lasi non ke Niphai pusi tok nangpo. Lalo lasi manghudet. Lasi nanglitum ko-an nong labangso aphuthak chedon un ne, neli ahin pen abang ke lake total list chedondelo. Lasi ilitum langdamlo pulo tangte, thekser thekser atum, penang an atum do ilitum kadokave sitame theklongji JACAS along, aphrang, pine punon president punon. Alangtum pen sitame penang an criticize pon do. Athe pi pon ma pulo tangte nonsi labangso amek, amek pu ta kali ho, adak pu abang. Adak kepaklangdun lang pulo tangte, ilitum komantu lo kacharlipo. Ilitum ke ketok kelang kethekdunde ra ajoksi ilitum aphurkimo an sitame chepangbo japlo. Tangte non abang ke ilitum ke kepangchu thu nangpo, athe ilitum pi pulo tangte Roman script si anun bomlo. Lapen ke Roman script pen sitame ilitum ke chokpam me. Itum asapso ta chekeng damdedetpo ave. Ilitum la Roman script ke-endun sitame. Ajat along ta damthai. Apotsi ilitum hala Roman script ke-en pensi itum ke, itum aphurkimo punon, ajat punon, itum pangcho pon nangpo. Itum labangso kepangcho thekthe ketok kelang-on kethekthe ajoine si ilitum chepavirlap, chepangbolap, chetenelaplo. Lasi non abang ke itum kethekdun tangdetlo apotsi itum pangchodun nangpo. Akimi paklang thu amatsi non ason ilitum ason son ningkan 30 atum ke, ningkan 30, 35 atum ke kopulo kacharlipo lake. LKG pen charli thu nangkokpo. Hai osomar atum pen abang penang nijirpo atum ke piso ta en laplaplo apotsi asomar ta chichilo. Asomar atum pensi ABC charli thu rappetpo latum abang ke. Kopulo lapu ke. Nepo ke non ta ABC thekthelang po system penakpo. Asomar an kachethan thuji kali, asomar pensi charli rappetpo. Jo lapuson amek nangpaklang. Lapen amek nangpaklang sitame observe dun pamelo pulo tangte nanglitum sitame lang pametha. Observe pamelo pulo tangte sob kachoram saide. Bang alongsi kacho-endun amek saide. Kopilo pulo tangte kechengsi amek ke an pune pini ho. Nangtum aphan screen along sitame paklang pon bomji an pon. Lalo lapen adunthu abang ke kopi me ho sitame hala sitame Roman script alongsi kachoramdun. Y alongsi hini pacheropdet amatsi lasi amek, puthot amek pinchong thudet. Lapen ke lapuson thakthaksi Greek a-word pen sitame kachonghudun dopik, theta, phi, phi pulo hala pu siripet po pu abang ke ho. Lapu siripet po angbong, siri thupet po angbong long pame po angbong siripet abang ke theta pulo. Theta, phi, beta, eta lahai si vanthuplo lapen ke infinite an sitame do, Om sitame do, ilitum science along long pon ponji Ohm's law pu pu hedi. Halaso symbol sitame ladak do. Jo lapu-an jo, Ohm's law along symbol tame do, lapen ke hala infinite a-symbol sitame do set jo lapu. Lasi pangrum pangsom pensi labangso amek ketok koklo. Lapen ke neli pudamji, tangte neli men ke Eze pulo. Eze pulo tangte neli men kosonlo tokpo ke lake kechengsi ke An pusi dorong le. Anjoy pu rong bobo. Anjoy pu tong neli men chetok nangpo ma kali, neli Eze pu. Tasi ingcholim nangji amek langji pulo tangte nanglitum lang pametha, kopuson ma hala neli sitame hadak lang pamelo. Langlo penang an observe lo, konat pensi ke-endam ma, kopisi ke-endam ma. Lalo lasi haladak kepachodamji aphan sungpik. Lasi neli kachiningri abang ke lalo, ahok lo, netum sitame kachini kangtung sitame dolo, klarsap pen kachini ponji aphan nelitum aphan online pen sitame nangpaklang pon asonte pu abang, kopusonsi kepacho nangji ma, kopusonsi kepronounce nangji ma, kehang kipu pon nangji ma. Lapen ke tomo isi bak ketok pajut hu tha pu abang laso amek pen. Tomo isi tok pajut hura, labangso tomo nangporhi pi clear tha. Lapen ke ako nelitum pen sitame ako asatlang en pon thuji, nelitum sitame isi atomo than thuji. Masa alamthe sitame than thuji. Labangso atomo nelitum kaningje ateng pen nangtokdun thui ra ako nangli sitame laso atomo than voiphit tha pu an bak ke nelitum sitame chiningri ingtung. Athe pi apot ma blong dak kimi ra apotsi nelitum ta kacharli abang ke, kachini abang ke ning hang. Je kopuson ma ko-an ingcho ma pu abang ke. Lalo, lasi labangso aphuthak social media along ke kru hak hangyang lo, neli det lapu kali, neli si kaningje bong lapu kali. Itum anuttin atum sitame labangso aphuthak keningje, lapen ke thekset reset atum sitame alangtum ahin pen sitame pu ponlo lapen criticize pon sitame do. Lalo, ilitum kalanglo tema, paklanglo melo klangdapprang asonte pu abang. Non kali ra, ha klangdapprang asonte pu abang. Sitame non abang ke ilitum kepangcho nangji apor lo, ako non si ilitum kacharli thulang pulo tangte lake mo aphi a-generation aphan ma pu cholo sitame non ke lake success un-elo neli kamatha dam ateng pulo tangte. Ili kethanji atum amat sitame ilitum kecheng pen charli nahai lang. Kacharli chot kali amat thrust pu ta dolang ho. Vowel si dei amat thrust ke konatsi kepabon nangji, konatsi kepardon nangji, pacherop nangji ma la sitame dolang. Lalote ilitum Chinese kacharli ateng pu ko don marli atum ho, nanglitum kopusonsi pu ma. Lahenlo lasi, nanglitum opinion sitame nangpachini tha comment section along. Neli opinion abang ke lahenlo, neli ke thek un-elo, neli chirung detlo. Lasi kacharli nangji pulo tangte thek un-elo. Hala kethektang pensi neli ke tomo hirjir kadokave sitame tok ponpo, lakha ponpo, kalakha sitame. Lalo, nanglitum pen nangpachini tha kopuson ma. Lasi pirthe along ke kethek amonit ongthu ong amat non abang ke manghudun et titilo. Lasi asontin amat ta chedondun lap nangpo aphan kali, ilitum sitame anuttin sitame free speech kedo pusi opinion abang paklangdun me. Lasi neli ahin pen sitame opinion abang ke lahenlo. Je adak kimi kepaklang, adak pu ta pupe neli arleng along lam chili along kaporhi ponlong mate kacharli ponlong abang ke adak ke amek puji. Adak pu kali. Lasi la amek kimi kepaklang pu abang ke neli abang ke sungkrung hangyang lo, kekroidunji abang ke nanglitum si kopuson ne. Lasi non malom ke kethek ong-ong amatsi kachelar sitame do-olo. Itum le pu ason thakthak, amistri kethek ong-ong amat, amistri ong-ong ma hem kekjuk pu ason thakthak si mo ke ilitum Karbi alam tame mo ke kekjuk pu. Lasi nanglitum pen kopuson ne neli kamatha dam ke lalo. Amistri ong-ong ma hem kekjuk, Karbi alam ta kekjuk. Yo lapuson pu kethek abang ong-ong amat. Lalo, lasi matha parsik si, itum labangso ahin abang ke comment abang pidun nangji, mane opinion pu abang. Nanglitum pen sitame opinion abang nangpinon, neli opinion abang ke chepaklang ponlo, la-an henlo, kardom.